sombras estilizadas dibujando el contorno de sus sombreros militares. Cruzan el río a paso lento, como para no llegar nunca al peligro que espera agachado detrás de los cerros. Algunos llevan al cuello rosarios de plástico o cruces de madera que cuelgan de la misma cadena de la que pende la chapita rectangular de aluminio, resistente al fuego más abrasador y en la que figura el código del soldado, que cambia los nombres por números. Uno empieza a morir desde que le dan esto, me dice melancólico un combatiente. Primero sos un cachorro, después un apellido y al final solo una cifra. Te cambio una canción por el coraje de tus jóvenes manos combatientes. Fundidas al metal con que nos salvas. Te cambio es amar la vida y sus promesas por el frío de tus pies entre los suampos. Fragua donde se te quema el miedo y la nostalgia. Autor anónimo de la alborada, pena o silencioso en la montaña, guerrero del amor. Hijo de este tiempo, remolino, pobre niño parido. Plena selva para llegar al fin a la victoria, para llegar al fin. Sobre sus espaldas, pesadas mochilas atesoran provisiones y recuerdos, las letras desprolijas de la madre con rezos a San Miguel Arcángel, el jefe de los ejércitos de Dios en las religiones cristiana, judía e islámica. Pedacitos de papel doblados en cuatro dentro de la bolsita de nylon, en cuyo interior también se protegen media libra de avena y un pedazo de queso seco, aliñado a última hora porque el camión de los reclutas no podía esperar.